Цыфӕнды професси дӕр ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Бирӕтӕ хӕрзӕвзонгӕй равзарынц сӕ сомбоны дӕсниад ӕмӕ йыл цӕрӕнбонтӕм дӕр сӕ зӕрдӕ никуы сивынц ӕмӕ цӕсгомджынӕй сӕ хӕстӕ феххӕст кӕнынц. Бирӕтӕ та сӕ уарзон дӕсниадмӕ фӕцӕуынц дзӕвгар рӕстӕг. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕн мӕ алӕвӕрдты уазӕг у ӕрмдӕсны Козаты Хсар. Ӕхсар райгуырд горӕт Цхинвалы. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Йӕ фыд Козаты Роман, ӕфсӕддон лӕг, карзӕй ирон ӕгъдӕуттыл хъомыл кодта йӕ кӕстӕртӕ. Мад Наргиз фӕлмӕн уӕзбын сылгоймаг, сӕ рӕвдыд цух нӕ уагъта. Хӕстӕг уыд дадатӕ ӕмӕ нанатӕй дӕр. Уыдон дӕр ӕй куыд фӕраздӕронӕй рӕвдыдтой, лӕвар ын кодтой ӕгӕрон арс. Ӕмӕ афтӕмӕй Ӕхсар хъомыл кодта йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фарныл. Цумамӕ дӕр уыдысты ӕнӕзивӕг ӕмӕ афтӕмӕй ахуыр кодтой хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Мӕ фыд военный уыди прапорщик. Мӕ мад фӕлмӕн адӕймаг уыди, фӕлӕ мӕ фыд сӕкхӕххолӕг уыди. Мосхорӕстӕм мӕ номӕй мӕм нӕ зыдта лӕппу. Лӕппурдӕм росу лӕппу, хӕйрохас лӕппуйы сарӕзтон. Мӕ мын стенауи школа фӕдӕн, афтӕ мӕ фӕзиан. Имӕджы, ну, куыд ӕй зӕгъон, эд нӕ уарзта. Мӕчӕгӕ мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕн, мӕнӕ уӕлдай митӕ нӕ уарзта, сывӕллоны уӕлдай узӕлын нӕ уарзта. Кӕд уый нӕ сыныди, афтӕ искӕимӕ кепитӕ, уӕд иу хо, уӕд иу башин кодта, лӕгыл кӕнӕг то строго. Мӕнӕй мӕ зӕрдӕмӕ сыди, иу хъуыддаг дзы мӕ зӕрдӕмӕ ӕрмӕст нӕ сыди. Иннӕ гыццылыдтӕн. Ну, суанг суанг фыдуд ацыд уже школа фӕдӕнӕддӕр уырдыг лӕууын. Озжетӕнӕ ми уӕд хъумӕз лӕууыдайн мӕ уырдыг лӕууыдайн. Хӕви уыди тынг строги. Мӕ стахомӕ уыд хӕсен, нӕ нӕ хъӕуы спор фунджлӕгӕй бадын сӕ кепи кӕнын, тунвӕссынтӕ сӕ хъазӕг ныхӕстӕ, тем более взрослый тӕзгӕ цъӕл сывӕллон. Мӕ сӕм нӕ хъусы бодгын дӕр мӕ уагътой лӕугӕ. Ома лӕууыдайс мӕ сын кодтой. Фӕлӕфтайд уыди. Стӕй мӕ фыд тайд уыди, тынг къухджын уыди хъӕдӕрмӕгӕй дӕр. То есть уыди саг алцыдӕр арӕзт. Стъолӕй байдал. Нал рийӕфтон, сӕ федтон, фӕлӕ сӕхтиттӕ дӕр сарӕзтам ӕмӕ диссаджы зӕрдта. Ӕз хистӕр дӕн, хо мын ис, мӕ кӕстӕр, мӕ ӕппӕт кӕстӕр та Игорь. Игоры зонджыстут дӕр хъӕдӕрмӕг сыда кусы. Мӕ хо зӕджы хъӕуы ахуыр кодта театралӕй. Фӕлӕ нӕ фӕсис. Нӕ суспевот кодта фӕлчынджы Мӕ гогобично уже чынджы кошӕн байдачат уж хабарыл нал. Фӕлӕ уый дӕр у къухӕй тынг дӕсны, мӕнӕй мӕн вишивот тынг кодта. Мӕ уӕды рӕстӕджы иу хатт ма чидӕр кӕимӕдӕрдтӕн Мӕскуыйы. Мӕ уырдыгӕй сорочка ӕрхастон, чах сорочка. Мӕ кӕмдӕр ерын скъолай фӕстӕ уыдтӕн, цъус голиу дӕр рауцис дӕр мӕ мӕ фӕстиау скъуыди сабахофт. Мӕ сорочка та чыбырдыс мӕ тынг рӕсугъд горӕтеджы почти нӕ уыди. Мӕ ныппорын ӕвгъуд кодтон. Мӕ хӕдзармӕ схостон снова майстермӕ. Мӕ фӕсте хӕлораг сныв кодта, вишивот кодта. Мӕ фӕстӕ чӕриудӕсос фӕдардтон тынг бирӕ уарзтон. Мӕ афтӕ сбыдта, мӕ зӕджы хъӕуы кодтон, йӕ душе мӕ трамвайыл фӕсӕу, мӕ фӕсте чидӕр газеты афтӕ ӕрсӕв-ӕрсӕв кӕны, мӕ фӕкодта фӕсте адӕмдӕл хӕлораг сбырыди. То Паризы тротты хӕзар. Мӕ уырдӕм рацыдыстӕм уже пятый классы третий школа. Мӕ суанг школа фӕуд кодтон, уӕд мӕ уым сӕрдыстӕм, стӕй привокзални маладыстӕм, мӕ хӕум. В общем, хӕусӕртӕ бынаты мӕ гыццыл саби бынтарвст. Ерын сыхаг тохас тынг хорз ди, уӕды рӕстӕджы цъус ӕндӕр хуызон ахаст уыдис. Ерын мӕнӕн мӕнӕ фыццаг кӕм сӕрдыстӕм Нелодзенгел уым сӕхӕ взрослитӕ чи уыдысты, уже лӕгтӕ кӕй хонынц, афтӕ уже под тридцатеттӕ чи уыдысты, уый кӕстӕртӕм сӕ хъус тынг дардтой. Фӕлӕ сӕ дӕр кодтой, афтӕ зӕгъӕм, хуым дӕр сыл кодтой, то есть арвитӕн, уырдӕм бахӕссын, чидӕр фӕкӕсын. Мӕ ус хабармӕ нӕ сыхы мӕнӕй рӕвдздӕр нӕ ничи уыди. Мӕ афтӕ мӕ бирӕ уарзтой. Афтӕ сӕ рӕстӕг йӕ къухыл хастой мӕ мӕ тынг ӕзбус кодтой мӕ мын ну сӕрды мын кӕмдӕрты цъустӕй фӕстӕ зынди мӕ мӕ хъалыдтӕн, уымӕн мӕ бирӕ уарзт. Мӕ сӕрды та мын Олег Слебе Жо комы хуызӕн мӕхслебе мӕнди мӕ дедушкӕн йе фсымӕр усарди. Мӕ куыддӕр сӕрд баввахс, уӕд мӕ уырдӕм арвыстон, мӕ нӕ сӕрдтӕм арвыстон. Хо, мӕ уым дӕр тынг хорз уыди, сундуджы хуыздӕр уыди. Уарзтон, не дӕр уарзын, мӕ дӕр уарзтон. Мӕ дедушка ӕфсымӕр уыди тынг строги. Йӕ удхӕссӕг уыди сывӕллон куы ницы араза. Афтӕ ахӕм хъуыды афтӕ дзырдта. Сывӕллон куы ницы разавӕдтон фыдбылыз хӕссы. Мӕ-иу бафтыдта, ерын хъӕуы мидӕг цыдӕриддӕр зонӕн ерын иугуи фарсы базыдтон. То есть сӕвӕгыл хӕссын, лопаткӕйыл хӕссын, тохна кӕнын. Хаудӕттӕй уылдӕр базыдтон, галты разӕй ссӕуын, цъери амайын. В общем, цыдӕриддӕр хъӕуы куыстытӕ хӕдзары цымыдисы мӕн нӕхицӕн кодта, ӕз дӕр кӕстӕртимӕ куыстон. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр уарзтон, йӕхиимӕ дӕр бирӕ уарзтон, сӕм особенно цъеритӕ ластон, мӕ мӕн розӕй сӕвӕрдта, голы сӕрыл розӕй сыдтӕн. Мӕ ну тынг уарзтон уыцы хабар. Фӕлӕ мын ӕй та галиу уыдтӕн, тынг галиу. Гыццылӕй дӕр уыдтӕн, сыддӕр, вечно стӕри къумары бын цыдаин. Мӕ кӕм хъоматӕ сарӕзтам, фаттӕ. Мӕ кӕрӕдзи ротӕр-ботӕр кодтам. Сами любимый хъастман ноджы уыди, йӕ хуыдтой казаки разбойник, иутӕм бӕхсынч, иннӕтӕ сауурынчмӕ сахсынч. Мах афтӕ. Куы-иу мӕ къухӕй равзыдта гиччылӕй дӕр ose фотмардынтӕй, нӕй фыдбылызтӕ дӕр бирӕ ӕрхастой уыцы хабары, фӕлӕ хъаматӕй, фӕйнӕстеттӕй уӕд къорийӕ дзобуртӕ сын къорийӕ уыди, кӕйдӕр дзобуртӕй сыскъуыдтон, къоритӕ хъаматӕ сарӕзт. Махсле биузаруд усди мӕрдты рухсаг дорой хуыдтой схорботӕй. Мӕ зурдаг постӕнӕй мӕ бирӕ уарзта. О, чъребог хӕйрӕгтӕ дам пости нӕ сывӕллӕттӕ схӕццӕ кӕнджын. Хафта. Довгӕ, довгӕ хафта мӕ фӕткъуы, пъамидор, картоф. Ӕхсар каст фӕцис ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Арӕх ӕрымысы сӕ уӕды ӕвзонг рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕмӕт скъолайон цард. Ӕхсар кӕд скъола каст дзӕвгар азты размӕ фӕцис, уӕддӕр абон дӕр нӕ рох кӕны йӕ ахуыргӕнджыты. Арӕхдӕр сӕ ӕрымысы, йӕ хъустыл арӕх айзӕлынц сӕ зондамонӕн ныхӕстӕ. Ахуырӕй дарддӕр тӕлтӕг лӕппу йӕ тыхтӕ ӕвзӕрста куыд спорты, афтӕ аивады къабазы дӕр. Скъолайы ын зӕгъон ахуыр кодтон, гӕды ныхасы Денис. Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, средний, тӕн троечник уыдтӕн, дзӕбӕх троечник кӕй хонын чӕудоны. Уыдис мын иу хабар хорз, сразу ерын дӕр ма мын исӕви, сразу бахъуыды кӕнджынӕн, разурджанӕй. Скъолайы дӕр галиу уыдтӕн, цъус нӕ фӕлӕ уыдтӕн. Ну, ин бынтон галиу дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уыдтӕн. Хорз ахуыргӕнӕг ерын суӕгджы фӕстагмӕ дӕр тарстӕн, Эсма Григорьевна Абаева уыди, тынг строги уыди. Ӕз уый хуызӕн ахуыргӕнӕгыл нал фембӕлдтӕн, хотӕ мӕхӕдӕг дӕр ирын дӕр ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ скъолаты дӕр куыстон. Фӕлӕ-иу къӕлидоры рахсӕссыди, уӕд-иу гыццылӕй стырӕй къултӕм сладысты мӕ кӕмӕ суспеват кодта, йӕ сӕр бафснайдта. Офта строгий уыди уже содӕрсыдтӕн ус мын уыди, сывӕллон, в общем, желӕг. Мах куыстон горисполкомы техучета. Мӕ чидӕр собран уыди, мӕ хистӕр бӕсты сӕрвыста, чидӕр совещанимӕ. Тыбондом сумӕ бундоммӕ. Мӕ бодумӕ совеща дӕс лӕгӕй горисполкомы хистӕр топкомӕй дӕр чидӕртӕ уыди, Может, Есмо Григорьевна ӕрбахызтис. Чидӕр общественный движениетӕ уыди, нӕдӕр ӕй хъуыды кӕнын. Бӕс кодтон адофӕлурстӕммӕ. Сразу комкоммӕ ӕрбасти мӕ фарсмӕ ӕрбадти. Мӕ куыддӕр ӕз ӕрбадтӕн, афтӕ фӕгӕпп кодтон. По привычке, вообще зӕронд привычка. Мамам кӕсы, о, мамам квакунг, ох, сорти чуз сделаешь. Мӕ нофтофта мӕнӕ мӕ скодтой уже ботхстӕммӕ. Хофта мӕ къухӕй оскарстытӕ кодта, куыдта сыдӕс хабӕрттӕ дӕм ис. Подмо, то бодымӕ то куы жура, то фӕгӕпп ласын байдам. Мӕм иуылдӕр кӕсын черен горисполком дӕр цъус голиуыл нымодыдтӕн ӕмӕ мӕм кӕсын чи то мошы сылгоймаг хабар у мӕ тынг тӕрсын. Мӕм офта федта, иннӕтӕ стӕсын офта там я классный руководитель домыдтам, домит мӕ отстая байд кодтым. Фӕлӕ офта служитель фӕбадтӕн, so до последнего мӕ нӕ Шалма ма фӕстӕ мӕрдты рухсагӕ тудгӕ цыди, сӕд ма блин хот случайно хӕрхӕмбӕлд фӕдӕн мӕ. Ӕнӕ борнджери сразу та смирно лӕууыдтӕн офтӕ рафтадор. Елена Георгиевна нын географиятӕ дӕтта, иууылдӕр орстам. Девятый класс нӕм ӕрбацыди географиятӕ дыууӕ размӕ нын география чи дӕтта, Иосус уыдис мӕ ам ничи хъуыст. Витоди фӕлмӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн кълас. Афтӕ ма афтӕ ахуыр кодтой, мӕхӕдӕг дӕр географийӕ стӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд географический маршруттӕн стӕй фӕстӕ афтӕ бирӕ уарзтон. Тынг фӕлмӕн хорз адӕймаг мӕ тынг ӕмбарын кодта. Фӕндыд ӕнӕ афтӕ сабыргай дзырдтам, ӕнӕхъӕн къласы бынч куы ратахтаид, уӕддӕр фехъуыстам. Хӕйтоппӕт. Ну, иннӕтӕ дӕр хорз, Зала Петровна ӕмбисонд уыди, ӕмбисонд ахуыргӕнӕг. Бететы директор Хъазбег Григорович уый дӕр афтӕ мӕнӕ Ирина еды куыд босыди сӕхонынчы. Модӕйы ныхас кӕны легенда, легендатӕ сты уыдон иууылдӕр. Ды сидӕриддӕр кружоктӕ джохам нӕ кӕсираджы нӕ мидӕгӕн. Орстын сидар постоянно хъуамӕ сидар арӕзтай, нафтамын тегзӕн уыди. Спорт тренировкалар кодтон, куы иуромӕстӕн, куы иннӕ ды тесмӕ дӕр успевот кодтон. Ну, иу хъуыддагӕй мын уый хуыздӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ сӕ ма бадугмӕ ма ахуыр кӕнынмӕ ирхӕфсын. О, фыццаг футболӕй гыццыл фӕхъазыдтӕн, стӕй мӕ зонгӕ иу лӕппу афтӕ ӕндӕм нӕ худинаг нӕ кӕсы, дыууӕмӕ дыууӕмӕ 22 адӕймаг, дам, иу резина воротар-ботар кӕсмӕ, дам, нӕм къамбеси аслаг ничи хӕс худын. Мӕ мӕстӕй самбомӕ кодтон, ӕмӕ самбомӕ бирӕ фӕстӕн. Омфтыстежаджы къаддӕр цалинӕ дӕр уыдтӕн. Ӕхсар скъола каст фӕуыны фӕстӕ хорз ӕмбӕрста ахуырӕн цы нысаниуӕг ис, уый ӕмӕ йӕ фӕндыд уӕлдӕр ахуырад райсын. Кӕд йӕ разы бирӕ цӕлхдуртӕ ӕвӕрд уыд, уӕддӕр йӕ фӕнд акодта ӕмӕ ахуырмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны профтехахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ Ӕхсар аныгъуылд студентон цымыдисон царды. Скъолайы фӕстӕ зӕджы хъӕумӕстӕн ӕрмӕст йӕ уыди мӕ хъуыды физкультурный фӕуын дӕр мӕ ничи интерес кодта. Нӕй дӕр нын скъолаты статслоби уыдис Хъазбег Григорьевичимӕ рохъӕлӕбодан. Хъӕлӕбод срадан, вообще цыдӕр галимӕ кодтон, мӕ скъола 10 боны расырдта. Ӕмӕ мӕм тынг смӕсти мӕ мӕ малли экзаменмӕ дӕр ссыдис. Мӕнӕй дӕр зӕхх нахуыр кодтон, фӕлӕ мын аттестаттӕ базди сыгъдӕг тритӕ уыди, ӕрмӕст мын история уыди 40, ну, физкультура тыдтын ӕнымайӕн уыдон, как обычно, фӕнчытӕ уыдысты. Физкультурнимӕ чок спортӕй кӕнын чимӕ дӕттын экзаменты, уыдон радтон, стӕй мӕм дыууӕ экзамены радтон, фӕлӕ стӕй ӕртыккаг химия уыдис мӕ рарвыст. Мӕ хъуамӕ зӕчъребамӕ расыдаин мӕ. Нӕ школай фӕстӕ сразу знастӕн ставод кӕнын мӕ кусгӕ дӕр акодтон хамимоз. Мӕ мын вокзалы чъребӕгтӕ фембӕлдысты. Мӕ дам кӕд уыдон дӕр мӕ двоечниктӕ разындысты мӕ чъребамӕ хъуамӕ расыдаиккам. Мӕ мын уыдон афтӕ чомом дам пытугмӕ боса Зӕджыхъӕуы. Дом, худинаг дом, дом. Ez фыццаг завод кодтон, то есть ez иоскус кодта. Фӕлӕ та дыккагмӕ дыккаг хатт. Ма дом пыту фӕмма дом растноценка таррайса одон ӕнтӕрсӕйтты спортсментӕ Мӕ Зӕджыхъӕуы седьмой училище афтӕ бастӕн иозджы фӕхуыр кодтам, дӕр 44 чъребагӕй. Мӕ уыдон дыууӕ сырх дипломтӕ райстой училище, мӕ мӕнӕн та уыди 45-ы мӕ мын сырх диплом нӕ радтой. Мӕ столгъордӕм ӕрсыдтӕн, фӕстӕмӕ хъомыздӕхтон, уже аттестат, диплом уыди отличный уыди, мӕ мын уже ныфс уыди кӕфӕндӕр. Мӕ фӕстӕмӕ ныздӕхтӕн мӕ мын куыддӕр росыдис мӕ уырдӕм ӕрсыдтӕн мӕ мӕ хъуыртӕй мӕ рчохстой, вообще мӕ хъуынтӕ фӕрынчын дӕн, мӕ рӕгмӕ ссыдтӕн. Мӕ мӕ уже куы ныччыдтад, уже гӕххӕттӕ никуал ист. Мӕ железнодорожный мын чидӕр босамыдта, хӕрдӕм техникум тедта дӕр уже нал исты. Мӕ мын чидӕр офта хӕумодом джиу техникум кӕмдӕр ис железнодорожный тум. Такай чъребомӕ фӕнды сӕунад. Мӕ модом уырдӕм бошу. Мӕ уырдӕм хайа сорттун орта кӕмдӕр къуымтеттымӕ. Як бахостон диплом се фенын кодтой, костысты мӕм нофтошудом. Тедом экзаметӕн хъӕуы дипломӕн почти отличный. Мӕ чъребомӕ ссыдтӕн мӕ сразу ӕртыккаг бон хӕццӕ дӕн мӕ мӕ фыд бакасти схабар у мӕ. Зын все, мӕ гӕххӕттӕ мын мӕ дом экзаментӕ кӕс. Мӕ мын афтӕ загътой, то мӕ дон экзаментӕ. Мӕ афтӕ кӕсы, потом дом башыдта, зын нӕй техникум. Мӕ дон уыди куыннӕ экзамен, зын ничи зоны. Мӕ стӕны чыдтӕн 3 сентябры споттӕн. Мӕ диплом джахнӕ ма мӕ пӕты зындӕр кӕмӕ ахуыр кӕнӕ мӕ автоматикӕй телемеханика, хӕумӕ сподын кодтой. Мӕн уый бахнӕви. Идар почти отличный фӕдӕн. Школай фӕстӕ ӕцӕгӕн саразун цъус фӕхуыздӕр ис. Байдыдтон ахуыр кӕнын. Студенттӕ иуылдӕр ӕдде ахуыр кодтой алчидӕр ӕз. Цыдӕр моментыл тоже дӕр Калбачкови крок фенын байдад мӕхимидӕг базырзыр кӕнын байдам. Уымӕ лӕгсмет эдею фыццаг стипендия райста 300 рублей. Мӕнӕй фаг кодтаид, фӕлӕ ӕрбахӕнта. Райста мӕ мемӕ дыууӕ ногираг ахуыр кодта, мӕ иу та зоог. Мӕ ногирӕгтӕ зоомӕсты галиусты мӕ иу срагӕсты чум ресторан. Мӕ мӕ божество мӕ нихшата офис. Стӕй адон местнитӕ уыдысты, уым сӕрдыст, фӕлӕ мӕ та викручиваться кӕнӕн хъуыди. Ну, кӕмдӕр ис дӕр кусгӕ дӕр окодта, кӕми вогат дӕр окодта, кӕм кодта. Фӕлӕ тынг хъазаг уыди, нӕ фӕсмон кӕнын, мӕ сӕрды хӕусы бонтӕ баззадысты. Ахуыр кӕронмӕ каст нӕма фӕцис, афтӕмӕй йӕм ӕрсидтысты ӕфсӕддон рӕнхъытӕм ӕмӕ ӕвзонг лӕппу атырныдта йе мбӕстагон хӕст ӕххӕст кӕнынмӕ, службӕ кодта дард Германы зӕххыл. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ адарддӕр кодта йӕ ахуыр. Фсады хорз уыди. Ну, как обычно, я начала, конечно, занадифела. Стез войны ма фед прапорщик удис ма шаргадар ола городуга куттам ше Джапаридзе ши юлдар войны тавдеста. Стеге целаима постоянно ма куттам аман омонен нишоди юлдар стон адестес школоте дарвад дуди. МВП удис манан удис ю сафрун ама когма ферохи ветеран уди. Ма на муштроват кутта шагат кӕнынтӕ, автомат разборк разборкат. Командир БМПД-н один уыдтӕн. Зоргӕ костад школа, вад растаджы райстум провода. Ма мам хистарта сунгаджы кутту уже всотетте да провода дом демо хасма дом дэн чундароджин. Маз дар делиома провода хосту. Ма кубокостар райсума изер ма уш машина бенда на никуда шаз офтадан лау. Маз те провода бомбахсту за фесафтестаман. Ma mä ma ed smastis navi ed men vetče bajda 500 километровый марш. Ма он фетчаврайстун где-то и 200 лаг. Короче, армия молодой ташидайттар студона պատխոզդարը զուտտան։ Хажар ма рорвсту шеш дар грамотаровци. Сайзунга дар стекшта наивны кутов та письмо и фестуфа. Ma ste fela ma ma zardana шедиз дуозон фома ушеру ройвоз бойвоз каном. Провода бомбахсту ма хистар смашти ма яд пехота монтарто патрзардар камруитум. Бас то аврда трнатта. Ma бөрни зарма гори сазофт хатти кадам дар полигон траха бахо куттам стрельба тароици машина де БМП таротар ботар кан. Ну, ведуди. То есть на успевот кутту, нит кана скучат кана хажор лаха. Мохор кару мо кутту ившалдар ма арвасту я то обязательно хукусеноди. Мартвалс вокустайс. Дипломный защита кодиат мохор ганак бата гувожот кутту, на классный руководитель ма. Дипломный защита отделение та железной дороги бирарат тершдест. Ма сахишан отбирот кутту кушт. Ма май феппалади фактически защита дар ниш защищат кутту. Просто боштам ма рофарс пофарс кутту алчи дар махима сойта. Ма манан тойвад уже ма феднолоди ма фед фазиони ма ма хук махиша кастар ма мефсмар бентунгецелоди. Мордамар шиттан ма вокзолен зухистар чудиом железнодорожный хайма зунгарозади. Ма нордге ротто гахат куд qавен. Ма рохт. Мордамар шитта зунгана вокс хастаг мон техучета кусто ма мне офтарошу одом нам рулетчика маз не тошу рулетка дом на фастаро хас похас кенже. Потом сти техника рошевч. Ма богостен дарниш стройка ма Старший зивак куттун стройка бошаду боззайчан мазан. Ха ха мол фавджан уже ма кода таманам фолиавдестезен фестамозлахчан уже ёмквиттун. Кост наивнай. Хурдан бошеттам ма где-то юш парфунжмема масте техника эрокутту. Ма бира фада бира чфакуст. Сте уже беноттета бозтун кажакуст дидар. Тын хорс коллективни дила путаҷ бира одис читада нам цусудис нави. Фала тын кажагодаста. Ахуыр каст фӕуны фӕстӕ ӕхсарӕгуыст бирӕсты баззад, дзӕвгарӕсты акуыста техникӕй дӕр, иу рӕстӕджы йӕ цонгӕй хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт куыстытӕ куы федта, уӕд ӕй уый сцырын кодта аивады ацы фадыджы йӕхи бафӕлварынмӕ. Ӕхсары уыцы бонӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ ӕлвӕста хъӕдӕрмӕджы куыст ӕмӕ йын фадат куы фӕцис, уӕд бакодта йӕхи цех ӕмӕ ӕрмдӕсны бавнӕлдта йӕ куыстмӕ. Ӕмӕ йын бирӕ бантыст хъӕдӕрмӕгӕй фӕразы алыгъуызон цымыдисон фигурӕтӕ, йӕ курдиаты сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амоны кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Иу хӕстӕг мын ис, видар козот аю митяхойнан. Ма мох мавдас теад бозунгадани мавад мяназытту. Ма модовта қадармагедо мохам расухши дар тароза. Майна зофтазын чо финмаса. Кама ма хажор ман кутта дала вирактун шордин даранчи хажор. Ма мановта ёс это шавак, голта, в общем нохорс. Ма хаудун вазарда фашидост. Майна зофта сохор ма кама дом хорс. Ма сте има фен кутта на основной та ма мамстено жив хастаг ди марти рухсога твитона сиохс бошед ёфта ма вос хастагана. То вижигот кутта нев кутта ма я морах бод. Мито ма хай. Сте ма хадаг пробкан бойту мама. Шендар собргай собргай шаун бойдет. Махиша мастерской аренда рестоврационих техникон ками юних технико фастиаджо дироздар туор. Маджишдар кофе удис, масенум шдар на шди маудуно шдест. Ма на уж помещение ротtu. Me kud мастерской второй стун аренда, ме джункостун. Заказ иностранец биради ме удуно шдар тораст. Мамам сваллатта чи окушка дорта чи шайма самида бар бохтун эрен сваллатта сваллатта. Маса директор пухата сергу мартрух сагатима арендован нафсту директор дима. Юдш дуашд ме сваллатта фиттама това малижинч. Мам стер бошдима ёфтайтума таром дама кружок бокадахиша. Мофтам. Кружок бокоттум бентугетцелтай. Маман фитчок кружок сте. Мам шестой школа са Александрова мас хогоди при вокзалне има рочосто има Яхимов са школа ма шестой школа Йозо костум. Стемл Казбек Григорьевич нама джабахо девад ма директор нолди треди школа фала утр шештам ма наитин худаго диундар. Ма сакфиттун има ма дугала удест ма сволокфорс мохастан школа гашама хархам балмофа. Мама ёфт кухма уфтатлтар мадам рашумо бо фандадан фанда бошт. Мама кужи кохай фанот та худиног дам накас охам шдар тарос им канас ин наканас ман школай дана де школай дана фанда мел вала масхаш. Мама сте урдам дар директор бохстис Мадина Зауровна. Уман офтама дамош лаппи кост май софт офтадам кухчено. Мама бокостис итум брошав џамазан. Ma un bojdetto мастерской же сорасту матрутта фела мана матрутта фел фактически камдариттар кстонигулдар резбайма бост. Хо мама сте хордам то уже Бела Ахмадовна. Мол фембалди мамани офтайту мохманар шавҷа кусен. Мам офтарош. Валатти мен чун кусен нол каман на плон каман. Ростане козагон зерен дар махина мо хоте юхсарда созай филдар кусен мана не козагон резбо подереву ива дараста джманитта мани чи преподавот кутос джпойдеттун ма свогерди. Чун нау. Гецел тимо особенно. Умам картимор хойсмай едедест стей сафетчок шино костим стей офаллоем байдоч маҷа чи бозоди хаудуним. Дари общазик сортун трогьохоргал гылнымотшан шешколотерша. Фала свалатта орсто ю шестой школа изоттаван окосту. Ма корошеттан ват Дета юрдагос васта шестой школа нахмадатта спорт этки стадионгонд. Ма хаусвалатта qozich vazunsa шешто ма свалатта чидарма қалко Хсор Романович та орта орта ма свалатта ролодост ма мана мо иммунитет кудар чонжагуй. Вообще хофта мама қар кадын чама домошдост масана бо батаю 30 даста. Шамадан вохтот шамошдост иту масадас дар ханжила гофтазм директор ма росорто. Мадома мо хиулдари ма бошавжастам канак дом школотан уотчастам кунадон дойс офта ма бо фатхстам махалагдар. Ну тыгхсгумди конечно. Фаламон офта ма хондар ман майт ну назонен роици офта ен чизоне тиама шжуру чума нишзоне фалама. Ен обично чи дар охорганагайни доволни вен боедо. Камдар сам строги вен, камдар офта. Ну, общий любимчик, те тана орзен на фалат, фалдар чикусе на тнеза мазардадан ротчан. То есть шена фалто мамено рахи уди школа тет дар, омдар изначально. То есть свалон шена фалто эдет хайо бодо мана я мига шамай бокусовина махадаг болхан. То есть қадар маг ортай жолтиттай дар лостун, дар эрен дар ойрозма орта кашай дар юфайнак лостун. Шена фалто свалатта бездельничат кан. То есть қумаш дар. Мен усафлдарм бургаст форун студенттамен жахаст выдаст. Ну, в общем, олоздар жахванчи. Ну, венджи бойдав чи дар тафтаф. Ма профессор оя дала кошта джели. Козат Игор. Харибат Алан 11 школа. Агунда ерен эдма бошили. Юраста жедет эсе коста. Ерен, по-моему, лицей ошос бошили. Ич чего. Ахуыр ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕрад вӕййы бирӕ амондджындӕр. Ӕхсарӕн йӕ цардӕмбал Гӕззаты Маринӕ дӕр у аивадон хӕст адӕймаг. Бантыст ын царды бындур самайын ӕмӕ сӕ Хуыцау цы хъӕбул балӕвар кодта, уый раст фӕндагыл фӕцайдагъ кӕнын. Сты амондджын нана ӕмӕ дада дӕр. Иу лӕппу мын ис, Зӕджыхъӕуы ссары мӕ иу чызги. О, мӕ не двӕмбайда, куыд не знаю, возможность вас удаближи ма фӕвӕмбайда, гыццыл чызгмӕ. О, мӕ лӕппу уӕд нӕу. Вохсам не рбассыди, хотя кӕддӕрты сдӕртӕ кӕнын байдаа. Тынг мӕ фӕндыди, знауын художескомӕ бакӕнон, фӕлӕ вохс не рцыди мӕ лӕгӕн тыхмитӕ кӕнӕуи дӕр. Ну, я раз так чи зоны, ссӕдз дӕр уӕлӕ 37 куыд йӕ фыццаг хатт сӕ курдиат райстон. Может, кӕддӕр. О, Газотӕ Марина далӕппӕт школа музыката дӕтты. Чи зоны, хъусгӕ дӕр фӕкодтат, йӕ хур орахвӕмбайда уӕрӕстетты вообще хорз хори. Шӕфӕнды дӕр фӕндагыл куы нӕ хӕзар адӕймагӕн у тынг пайда, алыгъуызы дӕр. Хъӕдӕрмӕгы кусӕг. Ӕрмӕст ныв кӕнын тетты кой дӕр уже ног, фӕлӕ хъӕдӕрмӕг куыдфӕнды дӕр цы-фӕнды адӕймаг куы куы хойыс, мӕнӕ сӕ хонӕджы талант нывитӕ, не талант нывитӕ. То есть уый уже шанс кусын сывӕллӕттимӕ ма сывӕллоны найт кӕнын афтӕ нормальный сывӕллон не талантливый у. В любом случае геометрический резьба сахарыджынин, в любом случае шыдар сахарыджынин, мӕ хӕзар у тынг пайда, в любом случае хӕзар табуреткат дӕр саратджын, мӕ расулат дӕр скӕнджын. Ӕхсарӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.